Аԥсны жәлар рконгресс анагӡаратә хеилак алахәылацәа иазгәарҭеит актәи аизара ду цәгьамкәа имҩаԥган ҳәа агәаанагара шрымоу. Уи иалахәын 80% инарыцны аделегатцәа. Ижәбоит ҳҭагылазаашьа хәыҷык ишыуадаҩу, аха иагьа убыс иҟазаргьы, ауаа ргәы хыҭ-хыҭуа, ҭелла лассы-лассы иаҳзасуан, абас анеира ҳҭахуп, знык иахыжәгеит, ҩынтә иахыжәгеит, абааԥсқәа, мыцхәы хара ишәымган, иаҳҭахуп ҳхала ҳархәырц ҳәа, абас дара рыӷьаҵәыӷьаҵәрагьы игәаҭаны, ҳәарас иаҭахузеи, абри ицаз амза ҳхала рхәны абри аҩыза аиԥылара еиҿаҳкааит. Уи нас аӡәы иҳәар ҟалоит, аамҭа иҵегьы иаагаргьы ҟалоит, егьиуеит ҳәа, аха, ну, ижәбоит ишыҟаз ҳҭагылазаашьа ҳхы ақәыршәаны, шаҟа иауаз ала, ауаа иакәым имыргәамҵкәар, ҳажәлар иакәым имыргәамҵкәар, иара ҳасасцәагьы имыргәамҵкәар, абри аиԥылара мҩаԥаагеит. Апресс-конференциаҟны иҳәан аконгресс анагӡаратә хеилак ҳаԥхьаҟа аҿаԥхьа ус нагӡатәқәас ишьҭоу ртәы. Иҳадаҳкылаз апрограмма абри ҳхы ақәыршәаны, убарҭ азҵаарақәа иқәгылоу абри маҷк-маҷк даара ҳахәаԥшны, ауаа адгаланы, аспециалистцәа адгыланы, абри ҳҳәынҭқарра иахьа иахагылоу, аԥхьатәи ҳпарламент иҟало, иахьатәи иҟало ҳпарламент аҿы ицәырааго ирацәаӡаны иахьа азҵаарақәа ҳамоуп. Насгьы ҳара ус, абри абас ауп ишыҟоу ҳәа ицәырганы икаҳажьӡом, ҳара ҳагьахцәажәоит, насгьы ҵаҵӷәыс иаҳҭарц иаҳҭаху убригьы ҳҳәартә ҳаҟоуп иахьа. Аконгресс анагӡаратә хеилак алахәыла Абесалом Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аизара ду ашьҭахь уи алҵшәақәа еиҳаракгьы асоциалтә даҟьақәа рҿы еиуеиԥшымкәа ишрыдыркылаз. Дара ахшыҩзышьҭра азыҟарҵон Гал араион ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара азҵаара. Иҳәеит аконгресс аҿы урҭ атәылауаҩ шәҟәы рыҭатәуп ҳәа азҵаара шықәыргыламыз, уи зыӡбо ареспубликаҿы иҟоу егьырҭ аструктурақәа шракәу. Иазгәеиҭеит аконгресс алахәылацәа зегь раԥхьа иргылан аԥсуа қыҭақәа рырҿиара азнеишьа азҵаара даҽакала ишазнеитәу, зегь раԥхьа иргылан аԥсуа бызшәа мыӡырц азы. Дықәгылеит Ӷәадатәи ақыҭа аиҳабы. Абри данцәажәоз, убриаҟара лқыҭа ахьаа налгеит, убыс дцәажәон, схәыжжьа еилагылон. 400-ҩык ауаа ҳқыҭа аҟынтә ицахьеит, лҳәеит, ихҵәаны, ихҵәаны иқәҵны ицеит. Абжьысҭиран иҟоу рхыԥхьаӡара 120-ҩык ыҟоуп, лҳәеит, 120-ҩык рахьынтәи 113-ҩык пенсионерцәоуп. Усунаҵы 74-ҩык ауаа ԥсхьеит, 29-ҩык роуп ииз, лҳәеит. Абри проблемаӡами Аԥсны азыҳәа? Ҳара апаспортқәа роуп иаҳбаз, абри заҳамбеи? Абри заҳмаҳаи? Арахә ануҵар, агыгшәыг иафоит, лҳәеит. Асоветски Союз аныҟаз, ма астрах ҳарҭон, ак ҳарҭон, акала ихадырҭәаауан. Ҳаззыԥшу абри араса анҳауа, убри ала ҳхәыҷқәа ашкол ахь иҳашьҭуеит, абри ақыҭа еиқәҳархоит ахьӡума? Абри ҳқыҭа ҳазхәыцуеит ахьӡума? Абри ҳажәлар ҳрызхәыцуеит ахьӡума? Ӡәыр идыруа 110 қыҭа рахьынтәи шаҟа ԥсуа қыҭа ҳамоу? Ӡәыр дазхәыцхьоума? Исшәырба, апартиақәа рацәоуп, анцәа иныҳәааит, рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхаӡом, аха аӡәы имоума апрограмма, ақыҭа шыӷьаӡаша, ҳабызшәа шеиқәҳархаша? Шәеиџьашьаӡами шәа шәзыҳәа, шәаԥсацәоуп, уара, хә-қыҭак рхаҭарнак апарламент аҟны итәоу ԥсышәала дзыцәажәаӡом. Шәа ижәбахьоума даҽа милаҭк, демранума, доурысума, дақырҭуама, рыбызшәала изымцәажәо амандат ирҭо апарламент аҟны? Убранӡа инаҳгеит ҳажәлар. Иҟарҵо рыздырӡом, абжьы зырҭо дрыздырӡом. Ԥсыуала изымцәажәо аԥсуа қыҭаҟны абри, абра дтәаны аԥсуа проблема иӡбома, ақыҭа проблема иӡбома? Анагӡаратә хеилак алахәылацәа убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит ҳаԥхьа ишьҭоу апарламенттә алхрақәа рзы. Аконгресс апарламент ахь ауаа зышьҭӡом, уи аҩыза аполномочия амаӡам. Ус аконгресс иалоу аӡәыр иҭахын дцозар, ҳәарас иаҭахузеи, ацхыраара иаҳҭо. Избан ацхыраара зиаҳҭо? Ҳара ҳаицәажәаны ҳаҟоуп. Апарламент иахь инеиуа дзеиԥшроу, аҵара иманы дшыҟоу, аҵара аганахьала имоу аԥышәа шимоу, аԥсҭазаара аԥышәа шимоу, аполитикатә ауаа рхеидкылатә аус дшацныҟәо, аҳәынҭқарра категориала дышхәыцуа, ас иҟоу ҳара ҳконгресс иалоу апарламент ахь ицо, ҳәарас иаҭахузеи, ацхыраара раҳҭо. Давид Ԥилиа убасгьы иҳәеит Аԥсны уаанӡатәи ахада Рауль Ҳаџьымба аизара ду аҿы Олег Домениа иқәгылара еиҭаз ахәшьара дшақәшаҳаҭым. Апресс-конференциа иалахәыз убасгьы рҭак ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.